Soorunami ila tamatta soorlu sukkaniukkaangatta angerusuttarpugut tamatta taamaattarpugut. Taavalu ingerlaarnitsinni sukkaniutilerup tamatta ajunngitsumik ingerlalluarnissarput ukualu sinerissaminngaanniit taama tikittut aamma. Ituumi ingerlalluarnissaat tamaasa kissaappakka nuannertaqimmat qimusserneq taamani sukkaniulluni. Taamani takoqqillugu nuannersorujuugami kiinaq ilisarnartoq taavalu aamma nutaat. Tamatigut naapikkaangatta uagutsinnut sammilaarluta ajugaaniutilaartuartuugatta. Tamakku nukittorsaataasartorujuupput. Tassa sukkanniunnerit niarnerit tamaviisa pissangatigisarparput sukkanniuttartugut qanormita inississuugut taanna innaasuuvoq taavalu pissanganartuusarluni qanoq inisseriasaarnissaa. Takanna qimussit 40-t piareeqqalluinnaqqinnaarput ingerlaassallugu 40,2 kilometerit sukkanniuffigisussaallugu. Kommunit tassa Qavannga Sisimiuninngaanniit Kommuneqarfik Upernaviup ilanngullugu piareeqqapput. Aallarput, aallarput! Aallarput, qimusserpaavut taakkua 40-t. Aallaartorsuupput. Tassa imaakkami kommunimi suminngaanneerneri tamarmik qalipaarsorneqarsimapput taakkualu tassuugunnguaq Mikkel Jeremiassenip oqaluttuarumaarpai qalipaasorlugit kommunimi sorliminngaanneersut. Inupparujussuit maani qaqqami tamaani tassa tasersuup tamaani qaqqartannguani qattuaqqinnaartumi nilliapput inupparparparparparujussuit. Tassa qimusserpaavut taakkua tasersuarminngaanniit aallaarput aajukkua tassa tattoqiutinnguaratik taanna tasersuaq sanimut silittorsuummat angisoorsuullunilu taavalu majorallaffissaa siulleq immaqa qassit kilometerit tungaanoortoq taanna tassa majoraallaffigiartussuaat. Mikkel Jeremiassen KNAPK-p siulittaasua aana sani nikorfooq massakkut piffissaqanngilaat pissutigalugu tassa qinnguserluni nikorfagami. Taamaalilluni tassa majorallaffissaani taakkua tikikkiartornerani majorallattut siulleq qalipaat sorliunersoq taama Mikkelip oqaluttuarisinnaassuaa tassa uuma aallartinnerup ingerlanerani taamatut ingerlallassuugut. Tassa majorallaffissaanut suli ungasiarmat taagulaarsinnaavakka maani aaqqissuisut kommunianinngaanneersut tassa ukuupput Qasigiannguit Kommuniani Jørgen Ermussen, Ilannguaq Berthelsen, Peter Jeremiassen, Marius Sandgren, Hans Jaak Zeeb. Taava Qavunga Sisimiuni nuuppugut, Sisimiut Kommunianinngaanniit Knud Mølgaard, Hans Jaak Olsen, Peter Christensen, Claus Filemonsen, Willy Olsvig. Kommunit tulliat avannamut ingerlavugut, Kangaatsiaq Kommunia, I. Filemonsen, Mikkel Filemonsen, Isak Siegstad, Anders Petersen, Jonas Jeremiassen. Aajukkua majorallaffissaminnik ingerlarusaarput siulleq, ilami siulliungaatsiarpoq. Tassa Kangaatsiaq Kommunianinngaanniit Jonas Jeremiassen aatsaannguaq taava. Taava Aasiaat Kommuniat tassanngaanniit Jørgen Andersen, Emil Brandt, Ulinnguaq Geisler, Magnus Storch, Kaaleertaaq Andersen. Qeqertarsuarmiut Egon Broberg, Gunnar Zeeb, Jonas Lukassen, Arne Broberg, Aqqalunnguaq Mølgaard. Taava Ilulissat Kommuniat tassa 2004-mi taanna unammersuarfiginikuuvoq Jørgen Christensen, William Jensen, Ole Svendsen, Søren Madsen, Willy Siegstad. Uummannamut killippugut Thomas Thygesen, tassa taanna 2006-imi normu etsiusoq unammersuarnermi, taava Hans Petersen, Edvard Samuelsen, Aqqak Sigurdsen, Tobias Jensen. Kommunit avannarlersaat, Kommuneqarfik Upernavimminngaanneersut, Paulus Christensen, Aron Zachariasen, Otto Christensen, Jørgen Corneliussen, Abraham Eskildsen. Tassa taakkuupput, taavalu kingusinnerusukkut taakkua qanoq tulleriiaarneqarneri, normulersorneqarsimaneri imaattoq oqaluttuarumaarpagut. Tassa Mikkeli maannakkut isiginnaarluartorujussuuvoq qinnguserluni. Taavalu aamma oqaatigisinnaavara aallakaatitap ingerlanerani tassa inunnik apersuisarumaaratta, assigiinngitsunik qimmeqarneq pillugu apersuisarumaaratta. Aammalu oqaatigilaarusinnaavarput aallakaatitap aallartisimalaarnerani nipilersuannguaq aamma torumaaratsigu Simon Iversen suliarisimasaa qimussimik sukkaniu. Taanna tusaramaarparsi. Taavalu aamma tassa aajuku qummukajaamut tikiffissaminnik ilaanni qimagaatsiarlugu uanngaanniit takusinnaanngilaa soorunami ungasissorujussuugami qalipaassorluinersoq Mikilip isiginnaarsinnaavaa, immaqa Mikilip taanna oqaatigisinnaavaa qalipaassorlua. Tassa qalipaat Qaqortumik annoraalik taanna aallariarnermi siuaallakkiartortutut ikkami anillaateriarnera sakkortupilussuarmik kisianni takusinnaavarput majorallannermi aamma Qaqortuleqataa aajuna aamma tassa tullinnguuppoq taava orangemik annoraalik tassa Kangaatsiaq Kommunianinngaanniit taava aappaluttulik tassa normut isigisinnaannginnatsigu ungasilligamik kisianni tassa Uummannap Kommunianinngaanneersuussaaq taanna taava tungusallit marluk minnerpaamik tullinnguupput tassa Upernavik Kommunianinngaanneersut. Taakkua siulliit majorallaffissamut taakkua majorallattut immikkoortissinnaasagut ersarissumik taakkuupput. Una siulliulluni anillaateriartoq. Normua qinngutit inulaaramikku kisianni tassa qimminik ilisarsinnarnera najoqqutaralugu 100 procentimik qulakkiinngikkaluarlugu William Jenseniunngikkunik Jørgen Christensenillu taakku arlaat Ilulissat Kommunianinngaanneersoq Qaqortulik taanna maannamut tassami siullinngorpoq taassuma aamma oqarnittut anillaateriarnera imaattoq sakkortuupilussuarmik taanna aallariarami. Ukua sinneri malinnaapput kisianni tassa aajukua imatut kittoraaterujussuartutut oqaatigisariaqanngillat, aallartarnerit allat siulliit takusartakkamut eqqarsaatigalugu ukua aamma imatut ilaqussisunik takusassaqanngilaq ukua qimussit affaa sinnerlugit taakkua tarriareerput ukua immaqa qimussit 15 missaani aajukua taanna majorallaffitsik qimussit maannakkut qulit missaannaanni aajukua kisinngorput tassa sukkasoorujussuarmik taanna majorarpaat. Ukua kingullinngortoq una soorlu tunguusamik tassa Upernavik Kommunianeersuusinnaavoq kisianni taamaappoq sipput taava kingulliup tullia kajortuuvoq tassa Aasiaat Kommunianeersuussooq. Allanaqami aaku tusaasigiit sukkaqallumi tamarmik takusigit. Qimungussagaasimapput qimuttui tamarmimmi piumaqaat anngukkusullutik. Aqqutaatalu ilaanni unammineq sakkortusillaraangat nuanneqaaq. Ingerlasaarutitattukkat amerlaqaat ilaasalu atorluartaqaat iparaataq allunaaq. Isertungaatini anikka tusaaviuk qimmilu sukkatertut takuigit. Piffissanngoraangat atortara kisimimi nalunngilaa isertungaatini. Tikilinnaqami aaku pissanganaq ikkusaqami taakku siullissat nersungaarniartigilli. Isertugaatini anikka tusaaviuk? Qimmilu sukatertut takuigit. Piffissanngoraangat atortaraa kisimi-mi. Nalunngilaa isertugaatini. Taava Mikkel Jeremiassen, naalaartut qanoq oqaluttuussinnaalerpigit? Tassa kaajallaffimmi 20 kilometerit missaat ingerlaarnerani silamut saannerani aallarnermi siulliusoq taanna suli Ilulissaninngaanneersoq Jørgen Christensen suli siulliuvoq. Kisianni ilaat taajortinnagit aamma paasineqarpunga malinnavissut taakku siulliit tallimat. Qanoq oqaluttuarineqarpit? Taava to-nngorsimavoq nutaatut Ukkuissaninngaanneersoq Hans Tue Petersen. Nummer 3-uvoq 20 kilometer ingerlaarnerani Ukkuissarmioqataa Evert Samuelsen. Nummer 4-tut inississimavoq Ilulissat Kommuniani Saqqaminngaanneersoq William Jensen. Nummer 5-itullu inississimavoq siornalu ajugaasuusarsimasoq Thomas Thygesen Saattuninngaanneersoq. Tassa imaappoq suli kilometerpaalussuummata sinneruttut allanngortoqarsinnaanerluni? Tassa oqarnittut paasitneqarnittut taakkua malinnavissimapput, taamaattumik tassa tikinnissamut tungaanut unammissapput, allanngortoqarsinnaavoq qanoq, tikiffiup tungaanut taanna. Malinnavissimanerata takutippaa qanorluunniit allanngortoqarsinnaanera aamma tigisoq. Qujanarsuaq Mikkel Jeremiassen, Mikkel aamma uterfigeqqikkumaarparput. Tassa una oqaatigeqqilaarsinnaavara 5 kilometerikkaarlugit taamatut attaveqarnerit ingerlanneqarmata, taamaattumillu tassa utimut saassimalerpata aamma taamatut illoqarfiup tungaanut silammut aallarsimalerpata, taava nalunaarumaarpoq kina una uunga killippat tassa siulliunngorumaarnersoq. Hans Iversen, maannakkumut taakkua paasisat naapertorlugit taamatut ukiorpassuit matuma-siorna aallarteqataasimasut naalaakkatit qanoq igaajuk? Tassa taanna suli atuuppoq, ila unammersuartarput aamma sukkanersaagami Kalaallit Nunaanni qimussertarluni tamani. Tassa sukkanerpaartaannaat unammisaramik pissanganartorujussuusarpoq tikinnissaa tikillugu. Aamma ukua ilimanartorujussuupput massakkut qimussit taakkua tusaamasagut ilaapput tassani. Qimussersuarmisartoqartalereerpoq Mikkeli. Qanormitaava? Suu, tassa nuannissaa ilimattaaneqartupilussuaq malunnarpoq aamma taakani radioqaramik taakkua ilimasaareerput kattorninnguit tutsiutissallutik. Hej, nuisoqarpoq, nuisoqarpoq. Hej. Kapa, nuivoq, siulleq. Tullia aamma nuivoq, tassa qinngusersaartortut aamma oqaatigaat aamma Qaqortumi annoraalik, tassa imaappoq aamma Ilulissat Kommunianinngaanneersoq. Soormi inuttaa taanna qanillippaat taataat inuttaa kikkuunera taanna kukkunissarput eqqarsaatigalugu inuttaa taakkua oqaatigisinnaavaat. Tassa Qaqortumi annoraalli marluk, tassa Ilulissat Kommunianinngaanneersoq maannakkut siulliulluni nuipput. Tassa isiginnaartoq aamma tre, tre. Tre aamma nuivoq, tassa nuioraatilerpoq taakkuuna. Assorsuaq asannersorpoq taanna nummer 3. Aamma tullia nuivoq nummer 4, malinnaavillugu aamma tassa. Assorsuaq taakku unamminiarput isikkoqarput tikikkiartornerminni. Kisianni siulliup siuallalaarsimavoq. Siulliup tassunga killinnermini soorlu qulakkeerkannera, kisianni tullia taama ungasinnginnami nummer 5 aamma nuisoq takusinnaavarput. Tassa naalaartunut oqaatigilaarsinnaavara aaqqissuusininngaanniit imatut aaqqinneqarnikuummat assersuutigalugu fjernsynikkut isiginnaarassi takusarpassi Kiistimi sukkanniuttut imminnut qanilluinnaqqinnaaraat taava assiliivilerlutik uppernarsaatissanik assiliisarput. Aamma taamatut maani qimussersuarnermi pisoqaataassagaluarpat assiliivimmi piareersimasoqarpoq, taamaalluni naligiilluinnaqqinnassagaluarpata qimmit najoqqutaaraluit kina nummer 10-nersoq. Taava aana maani aaqqissuusininngaanneersut affalinnik piareersimapput. Tallimat qularalugit aana Ilulissat Kommunianinngaanneersoq. Tallimat qularalugit maani tikikkiartorpoq. Tassa. Tallimat qularalugit tassa Qaqortup atortoq Ilulissat Kommunianinngaanniit Mikkeli. Suu, tassa Qaqortup atortoq kisianni kinaanera takusinnaanngilarput suli kinarpiaruna. Aana nuannaartupilussuuvoq aamma isigisaq. Unnilartu Mikkeli iaq. Tassa. Tassa nummer 10 tikippoq. Jørgen Christensen Ilulissaninngaanneersoq. Nummer 30-qarluni. Tappavunga ingerlavoq, nummer 30-qarluni ingerlavoq. Makku aamma 8 procentiinnaat. Nummer 2 aamma taava aana apuutiliippoq. Aana aamma tannequleraluit. Men nummer 2. Willy Siegstad, Ilulissat. Willy Siegstad, Ilulissat. Tassa Iiarmiut. Taakku marluk. Jørgen Christensen, ukioq manna pilluarit qimussersuarni pissartanngorninni. Qanoq misigisimanerpa taamatut pissartanngorluni? Nuannerpoq, oqaatigisassaanngilaq. Nuanneq. Aatsaat misilippara qimussersuarni pissartanngorluni. Sisamariarlunga treonikuugaluarpunga. Kisianni aatsaat ajugaarlugu misilippara. Aqqutaa oqaatigilaassooq, qanoq oqaatigisinnaaviuk? Suu, aqqutaa aput sukkasuumik ingerlaffigiuminaappoq. Kisianni aqqutaa tamaasa siulliuvunga. Siulersuinnavippakka aamma mianersorusaaginnavik aamma aqqutaa tamaasa. Kisianni uani ilungersunarsileraluarpoq tikinnissamut, qanilliartuleraluarami Willy Siegstad. Kisianni ungasilliartoqqilersoq malugaara. Taamatut unammersuarneq qanilliartortillugu aamma pissangananngitsoorsimanavianngilaq, unammeqatigiit ataatsimut isigalugu qanoq unammineq pissartanngortutut oqaatigisinnaaviuk? Soorunami siulliummik aqqutaa tamaat nalileruminaatsippakka ilakka qanoq pisimanersut, kisianni ukua ingiaqatigisakka aallaqqaaratta suaartartaraluarpaannga arriippallaarnak, taava suaartarpakka uanga piumasannik ingerlaniarpunga saneqqunniarussinga takanna. Kisianni saneqqukkumannginnaminnga. Aammalu kinguariartuinnalerlutik. Kisianni tassa taktikkerujoortarluni pisariaqarami aamma taamatut. Aap. Aallarassi assut alutornarpusi. Aamma ilissinnut misigissuseq nuannersimassaqaaq taamatut unammersuarnermi peqataalluni aammalu tikikkiartorluni misigisaq qanoq ilinnut oqariartuuteqarpa aamma ilaqutarnut aamma iluliarmioqatinnut qanoq oqarusussinnaavit? Aap, tassa ilaquttakka taavalu nunaqqatikka taavalu uani illersuisartut assorujussuaq nuannaaqatigerusuppakka, najunngikkaluarpakka ilaa. Tassami angajoqqaakka aamma qatanngutikka, qatanngutiga ataasiinnaq maani. Uani tikikkiartulerama assut sanngiilliornarpoq. Tassa tamaasa, suut tamaasa eqqarsaatigaara. Aamma meeqqakka nuliara tamaasa imaattorakkit tassami qanillisikkakka. Misigisara aamma angivoq assut aatsaat taamatut misigisaqarama. Willy, nummer 2-nngorninni ukioq manna pilluarit, qanoq misigisimanarpa? Tassa taamaappoq aasiit nuannerpoq. Nuannersorujuuvoq. Qanoq nassuiartariaqarnerpoq kisianni taalivoq. Unammineq ataatsimik isigissagukku aallarnerani aallarassi aamma alutornaqigassi, misigisaq annertoorujugami. Unammineq ingerlaarnera ilummut taavalu silamukaarnissinni qanoq oqaatigisinnaaviuk? Tassa aallaraangatta aaqqittarpugut soorlu unammisut tungaanut pissangalluta allatullu immaqa eqqarsaatikujuppassui pisinnarlugit aallartalu aaqqittarpugut immaqa amerlanerit sukkanniuttut taavalu suna tamarmi eqqissiнаrsisarpoq taavalu ajutunngikkaanni ingerlarusaaginnarneq tappikunga qaqigunga sassiullunga nunamut aallarfitsinnik taavalu siivaallunga ingerlaarsimallunga kimmut taava kimmut saneqqutillattaariarakkit tunngortukulaallunga tikippunga. Taamatut ingerlaarnissinni arlaatigut qaangeraannersi ajunngitsumik ingerlasimava taamaakkuni? Suu, ajutoortoqarunanngilaq, ingerlaarnerput ajunngitsorujuugunarpoq. Tassa taamaappoq. Taamatut ukiorpassuit aamma ilaasareerluni massakkut unammeqataanerit immikkooruteqartutut taasinnaaviuk? Naamik, immikkooruteqarpallaanngilaq siorna ajutoorlunga ilaanngitsoornera taanna ukioq manna aaqqippoq, tassami iluarsivoq. Aap, ajunngilaq. Ilulissarmiut ilaquttatillu eqqarsaatigalugit qanoq oqariartuuteqarfigerusussuigit? Ilulissarmiut siulliit pingasut pinnattaarimmatigit assorsuaq nuannaarpunga Ilulissarmiullu tamaasa pilluaqqullugit. William, pilluarit nummer tre-nngorninni, qanoq misigisimanerpa taamatut inissilluni? Nuannertorujuuvoq. Ingerlaarnerput pikkunapajukkami taamarsuaq ilimasunnanga tamaanga inissippoq. Aqqutaa qanoq ippa? Aqqutaa sukkalinavinnginnami aqittumi aputeqarusaaginnavikkami. Qimminut assut qasunarluni. Aallarnissinni assut alutornarassi isigalusi aamma aqqutaani qanoq ilissi unamminissinni arlaatigut ajunngitsumik ingerlasimagusi aamma? Ilaana suu unammiuaalaavippugut aqqutaani aamma uatsinnut angumaannavikkatta. Akimmisimarusaaginnarluta. Imatut qaangeraanissinni arlaatigut tassa ajunngitsumik aamma ingerlasimagusi? Ilaana suu ataaseq pikani qimmeerserpasippoq kinguninnguanniittoq firenngikkunik femiulluni tikingajalerluta soorlu taamaappasittoq. Arlaatigut unammersuarneq qanilliartornerani taamatut misigisat aamma qimmit sungiusarnerisigut aammalu qimussertarnerup tungaatigut sungiusartarsimassuutit. Tassa suu allatut aamma sungiusarusaartarpugut ukiut qimusserfissanngoraangat qimusserusaaginnartarpugut. Taamatut piareersarusaartarpugut. Arlaatigut Saqqaq, tassa Saqqaminngaanniit taamatut qimussersuarmik peqataanerit Saqqarmiunut aamma ilaquttatillumi qanoq arlaatigut oqariartorfigerusussinnaavit taamatut inissinninni? Tassa tapersersuisartorujuugamik aallangaalersugut aamma sianertoqarpoq. Qulinut malinnaaffiginiaratigut tuppallernartorujussuarput assorujuk soqutigisaraminnga tapersersortorujuullungalu. Tamarmik ilaquttammalu. Qularinngilara aamma nuannaassasoq. Malinnaaffigisimassuatsit. Suu. Taamaappalukkami, taamaanniarpalukkami. Isertugaatinik anikka tusaaviuk? Qimmilu sukatertut takuigit. Piffissanngoraangat atorpara kisimiimmi nalunngilara Tassami inuunitsinni ilaasassuugut toqqaannartumik unikkumaarpugut. Qujanaq. Illillu.